people, phung kaham, norok jotono no, norok tini chwngno haino hai bolong dress rok chumjak nukkhna. Hingke chwng tini chini church ni borok rok bagan hoklaina thangwi tongo. Hingke norokno je phunuk mansak phunuknai, naidi yango iko. Bachwi song, pi song, mwnai song rok tongbaio. Ebon thangta chwng bagan chubana hinwi motha chini eko church ni borok twi chubalaina hinwi. Hingke norok nai tongdi khalogwi chwng nokno phunugwi tongnai. Sorry, ang norokno je phunuk mansak phunugwi tongnai. Hingke ang bai baksa logi ri tongdi. Dadu ta hinwi sai tongnai de, yang bo dadu masa. Ang logi mangsi tonglaini phu borok. Eko. Yang samung tangnai rok. So, hingke chwng iko gari kalai thangkha, dadu kaphaidi hinwi chwngno dadu boksawi twlang thangkha. Khata. Pura khata. Hi, hini de dadu, amo YouTuber nai jatse. Hi, hi. Bagana thanglai tonglai tabuk. Chwng bagana thanai. Bagana thanai chwng tabuk kwnwi. Bagana holainai kuwai bagan. Nukkhna norok ang chwlano. Tei bo yango tongo borok rok phaio kho kwbangma. Hingke chwng khe gari kai phaio hinwi daktwi sok paikha. Hingke yang para rokni borok rokni nok. Yango pho dadu songni iko bagan. Norok no saimaya. Hokjak. Yabo sibo. Iko. Hacham chok chok. Obono se uro kasai thangjaknai. O hacham thaisa kasa mangno seng khi kha kuprunai. Yang aswk jora kasai phaikha naidi. O aroni simi. Yang ni simi. Oroni simi yang aswk jora kasai phaikha. Yang thangwi tongo. Norok nai tongdi bwswk kosto khe naidi nokno phunukna bagwi. Lengjak twtwi phan chagwi tongo. O dadu tei bo lengkhana potok hilik. Twijak. Ha? Nwng khe dadu? Dako. Mang. Eko naidi aswk jora kasai phaikha. O ma. Lengsuka. Waisa phano omtwi khe hacham rok kasa paiya, tini se phaio chwng. Lebo bwthai khago. Yango naidi bwthai kwbangma. Chana bagwi nana songni lebu khagwi kwlang thangmai nai chwng. Eko naidi yango. Oro se kwbangma. Eko hingke yango buini hugo sokpaikha. Lengsuka markheno. Malaikha gari. Malaikha. Malaikha gari. Gari malaikha. Naidi bwswk naithok. Khamta sikam. Iko. Sokbai male chalai tongkha. Lebu mwkhwi. Chai phunuk de, ei, mukhung hamya rok tong. Kora. Ha? O nokha chumui naithokma nahadi. O hacham chumui bai kholopjagwi tongkha. Bwswk naithogwi tongkha naina. Iko. Chumui bai kholopjak. View naithokmani. Naibaidi. Kuthuk baikha samung tangnai rok. Garingo. Pal pal. Hinkhe ko aswk hacham kotor kolokma kuchuk Kasai phaima ba kisa bathagwi samung tanglai sinai. Hai dado. Hai hindi. Hai. Da ukrunai huli tongo. Aswk muya mankha, kwdwgwi chanani. Hinkhe chwng chini samungno tangnani chenglaikha twrwk twrwk kheno. Oroni simino chwng tanglainai. Naisik naisik swkang sokmani. Muya nai de, ai muya nai. Kono nuk man khna muya tan khna. So iko yango muya phainai phai tongo bo gudugwi chalainai hinwi. Hinkhe chwng muya no bolongo phaima ba mui rok nai chana hinwi. Iko oro bola yango pi warjagwi rwkha hi kotorma. Warjakmani bola dangkha, piya dangkha, tamjani bothop bai warjak rwphaikha bo, dunokjak sukha bo. Aske kosto khe tanglaio chwng samung. Chini mothao chwng manwi paina bagwi rang ajilaio. Chwng generator paina bagwi oro bagano phaiwi samung tango. Haikheno chini mothao church, chini church ni manwi rok, nangmani manwi rok haikheno chwng tangwi supunglaio budget rok. Hinkhe eko naidi o bagan kotorma tangnai, yang ordek tangbaikha eko naidi. Yango tangwi se baksa piya rok chwkjaknai chwkjak baikha. Tangnai tangwi tongo, yang bathaknai bathaknai rok bathagwi tonglaio twi rok nungwi. Lengjak baikha aswk bagan kotorma hokmani hinkhe ba. Eko naidi bwswk hoka yang rok ayang tola rogo. Gudugwi chanani komo tamo tamo item tong naidi. Chwng o thapao songwi chanai, o thapao. Ko. Iko. Tinne thaske mai chalainai. Bahai wngkha chani vlog ni. Borno. Hoi. Nini channel tam sanai sade. Aswk kosto khe khlai tong naidi, pura bwsak rok kobor khajak. Norok obono bo aswk phunugwi ano support khaiya hinkhe ani bwkha onek bainai. Ko. Naidi, alok bukur bakar khumaliya lengma bagwi. Motom sukha. Oro twk kotorma songwi mankha, tamo khe borok kwbangma samung tangnai rok. Aboni bagwi o jaga laiphang tei aluk, hinkhe muya, tai mikhumthai, aluk, sorry, aluk tang saka, tei moso berma aswkno rwkha, tei piyaj kisa rwkha. Hinkhe eko obono no gudogwi chalaini chwng, tei bui baksa nokni mui rok tubunai tongo kwbangmano. Hinkhe norok nai tongdi khalogwi. Obono chana bagwi eko. Eko, ayang go chakdi, uyang. Aste khe chak. Hinkhe eko samung rok pai borok bathak phaibaikha mai chana hinwi, hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe chwng joto pal khe mai chana hinwi achuklaikha. Kosto borok bo joto lengjak baikha. Borok sak bwsak swrangwi no samung rok chubalaio. Chwng mothao joto pal khe chini church ni borok rok phaiwi kuthumlaiwi samung rok tanglai jao. Omo khe chini mothani cashier, omo khe dadu. Hinkhe yango hinkhe chini life deacon mai chai tongo. Khobja chai phunukni dadu. Chai phunukni dadu mui. Iko mai chao. Iko chini yangni deacon chini mothani. Wari chai phunuk de. Ule mui rok mai rok phunuk de oro kaham khe. Bo mui se thas thas. Thaklu bai songjak khe sadi. Thaklu bai songjak po, ang oro na phainai tabuk. Yang buthu bo. Mui pengja thumani. Nang bo sana musu kai sambai. Thoka. Thokap le. Tini khe din kaham. Tini songmani gudok. Cameraman. Gudok khaimani. Khele to handok kwrwi. Kisa thas khe chai phunura di hin kisa. Chai phunura. Chalai khe mai, hinkhe ang bo tabuk chanai norok nai tongdi. Bengjak bai khe mai chana nachuk lai khe borok se mui boklai chalai tongo. Gudok nai cha de. Kaka thaske chai phunuk lai hi. Ba bor sa o nai de bo ba khe mai cha. Ang khe mai chagra. Ang mai chai mano. Eko khe ani bo mai khuri nakha, ang bo mai chasinai. Tam tam mui tong norokno nugwi mankha na naisik di, yango muiya rok tei gudok a rok nokni mui rok tubjak tongo. Hinkhe eko ang chasinai norok nai tongdi. Muiya. Omo khe tini ni gudok. Ero mai bumani phunukdi. So, hinkhe mai chabaikha chwng jotono chabai swrapsa eko rest khai tonglaikha. Hinkhe chwng rest khai paiwi swrapsa tongwi chwng samung tanglai phinai norok nai tongdi khalogwi. Chwng haino hai samung rom phinai tei ordek tongmano a bono chwng tang painai norok nai tongdi khalogwi. Samung last paithak tang baikha yang rokno joto kotorma. Yang rogo thabo song tanglai tongo. Samung rok tang baiwi borokni habar hinkhe paikha hinkhe borok bathagwi tongkha. Samung hinkhe tang baikha, paiwi tongkha. Tei khaksa bwrwi rok. ni bwrwi rok tangwi tongkho, borokni haba paiya khe bwrwi rokni. Norok nai tongdi. Ang norokno kiphano mansak phunukna bagwi chaitugwi tongo. Hwnkhe norok se ano support khaina nango. Norokni support nango. Hwnkhe eko borok yango tangkhaima naikha. Obono tai kisa ni tongsio. Obono last. Paikha last. Bwswk kotorma tang paikha ya, uroni simi chengmani. Yang dikhulni simi chengmani. Tabuk yang joto tangbaikha eko. Oro buthup thupsa. Yang tola rogo. Ko yang tola rogo tangbaikha. Ko yang halap rogo tani khibbaikha borok. So, hwnkhe norok ani o vlog no chajak tongkhana hwnwi norok tabuk bo subscribe khaijakya tongkhe dakti dakti khaidi, ko chwngbo nogo kiphil laikha joto pal pal khe. Kha khaio norok chajak tongkhana hwnwi, chajagwi tongkhe like, share khaina ta pokdi. Hambai jotono no, malai phinai tei next video o norok bai. 한결 편안해지고 있어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 속